Mazé añí edde onoré doro boro cásti dibo. Étella hás gorí musolman bái bondú ól, añí edde onottú zodi musolman boni zaito mone hoó de duniyattún, Allar hókum, Rosulor torika mutabek sola foribo. Allah añára onora beggúnoré hon zagat mazé boile Allah razi óiye de, hon zagat gile Allah edde Allar Rosulor monot uçé de, zaga inor mazé beci beci cómoi háçai faribólla Allah pak añára beggúnoré toufik enayet gorouk. Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ól, zedún foijjé لا إله إلا الله محمد رسول الله, zedún imandar maiyafua morotfua asé, beggúnoré Allah formadde, كتب عليكم الصيام. Tuáñrar uore añí Allaye Romzan Córifor ruzaré foroz gorí dilam. أي فرض عليكم الصيام. Romzan masor ruzaré imandar ókkolor uore Allah pake foroz gorí di. Hár hotá? Allar ain. Gaa gaa añárar uore foroz goijjé de né? Allah formadde, gaa gaa tuáñrar uore no. كما كتب على الذين من قبلكم. Ó añár bonda ól, ahéri zomanar ummote Muhammodi ól, gaa gaa tuáñrar uore foroz goijjé de no. Agor agor 1,224,000 pegambor guzori giyé de, ítarar uore yó Romzan masor ruzaré foroz goijjílam, tarar uore goijjílam. Romzan masor ruza tákile keén de, hóde manúic leçe ói zagói de. 50 kezi, 80 kezi ola manúic 40 kezi, 35 kezi ói zagói, ruza tákite tákite enne. Allah formadde, لعلكم تتقون. Romzanul Mubarek masot zodi ze honikka ruza dóribo, Allah formadde tara forhézgar bonibo. Alhamdulillah. Yáni zedún maiyafua morotfuaye Romzan masot ruza dóribo, manúic ún beggún gunáttun fak saf ói zaibo. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, añí edde onottú zodi Allar muhabbot, Rosulor muhabbot táke dóile, Allah zedún ciz ókkolore foroz goijjé, namazore foroz gorí, hoj, zakat, ek bosóror matár mazé zai 11 mac foijjonto añí edde onore háibolla suzuk gorí diyé, ek mac zodi, ek mac ruzare, ekkán macore zodi añí edde one zodi Allallá bóli rizab gorí dóile, 11 macor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Hóde ek mac ká ruza dóra forer, 40, 25, 20 dine faitto né, yíanor hékmot ki? Kitabor mazé lekédde, añárar bafore banai gasibár guran no zas, kessú no hás. Eén hoiyóre añár bafe hái félaiye, beggúne zane. E háiye de sis fata gula, íinor bas bole ek eza uçí uçí táke. Bazo manúic saiyé suñça há de manúic onoráre hoiddé no mattá. Bazo manúic hoiddé mat. Suñça há de manúic, suñça háile kuli tuli no goille, fantan no háile, íbattú ódode bas no uçé. Endilla Allar hañsé touba gorédde, ó Allah, galor baste no zar, jonnottú agilam boi thík asé, galor baste no zar, keén goittám? Allah formadde, tor galor bas zaibo, gondo zaibo. Tuñí zodi ek mac lagatar ruza dóro dóile, tuáñr galor bas zaibo. Añár bafe ek mac lagatar ruza dóijje, alhamdulillah. Babaye zettór mazé ek mac lagatar ruza dóijje, zedún ahéri zomanar zedún niki ambiya keram ókkolor ummot aibó, beggúnor uore ek mac ruzare Allah pake foroz gorí diya. Alhamdulillah. Kiyé tákito de ek bosóror bútore ek mac ruza, Ki táki de 10wá, binno binno rowayot. Ahéri zomanar Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam zeén boro, boro de tállai Allahu tabaraka wa taalaye ek mac ruzare lagatar tákibálla ahéri zomanar ummote Muhammadiyar uore Allah pake foroz gorí diye. Ó musolman bái bondú ól, Romzanul Mubarek macor ruza tákile keén de, age aijjó ruza no táko. Hádis córifor mazé poigambore formadde, "إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة." Allar poigambor